An apwoyo matek tutwal Acholi kakana. Atamo ni nino matin kong akel dwona makato ni lok pa balalo ma kombeddi tye oromo lobo Acholi ko weng ka man kombeddi ni. Awinyo lok mapat pat, awinyo lok ma keni keni. Ocwalo kare malac tutwal ma pe agamo nyo pe awinyo dwona. Awinyo jo mukene gubedo ka loko lok me cwercwiny dok lok ada kikome macalo latin kaka amito apwo matek tutwal amito apwo matek tutwal. Awinyo bene jo mukene gubedo ka lok ki lum i doggi jo mukene guling woko ni tik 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 tik. An amito acako long kit man, ma ka ibiwinyo lokka-ni ci ibiniang kom peko ango ma kombeddi tye ka kelo peko macalo kit man i lobo Acholi. Tye kit man, an atye i kin jo ma akwero tela pa Acana i rwom ma lamal tutwal. Pi tyen loko mo mapat, pi miti me tela, ento pi gin ma angeyo, pi gin ma aneno, ki gin ma tye ka ada. Acholi kakana, wan wabiwor mere ki lok mapol ata, dok bene wabiloko cwercwinywa ento kare nongo peko tye wa kaka mukene. Pingo awaco kit man? Acana en aye kombeddi oneko lobo Acholi koni weng. Jwi an awaco ni nen ba Acholi pe ngeyo pingo dwongi peke. Rwodi Pe ngeyo pingo dwangi peke nyo pe kiwinyo. Pien amito awac kit man, Acana ki jone mo ma pe rwodi gucito gucoyo kaka Acholi macalo dulgi gin ki jo mo-ni. Aloko man dok anwoyo. Gajet kit ma Acholi tye kwede i gajet lutwa winy kany jo ma gingeyo gingeyo Acana ki jone mo gucito coyo Acholi pe macalo dul ento macalo en Acana pire kene ki jone mo-ni dok bene Gajet eno tye macalo dul me biacara. Ka ineno gajet eno pe bene ocoyo ni Rwot eh, en ma gilwongo ni Rwot nyo Paramount nyo anga gini. Pien kampani in pe icoyo ki rwom ma ka megi ni lapwony angadi nyo uh, Reverend angadi. Kampani in icoyo kom nyingi kikome. Oweko gajet kit ma tye kwede tye onen David ki jo mukene ma romo abicel ma bene pe girwodi gucoyo acholi macalo biacara oweko wun macalo acholi accountability mo nyo wun macalo rwodi accountability mo ma wun wunongo tye. I rwom ma can ocito ocone kwede ki kampanine-ni dok ocoyo bene ni en etye king i Acholi. Wun wungeyo tyen lok ni king? King en aye dong dano me agikki ma ka owaco lokke, wun jo mukene dong dwonwu peke. En keken aye bene gamente ngeyo macalo king ma ka owaco lokke dong bedo ka mano. Rwodi ma ineno tye i lobo Acholi eni-ni wuye wek awaci awaco ma kwong i nyim kwarina ni wun ma wutye-ni ba gamente mo ma ngeyowu ni wun wutye ki dwon peke. Ngec me gajet ma ngeyo rwodi ma tye i lobo Acholi ka eni-ni ngeyo ni gin ludito kaka pe ngeyo ni rwodi. Ki kuca tye council of elders ma gimiyo tam meno mere lumi tam ki king macalo acana. Dong ka in ineno iwinyo momot bene ki bot jo-ni kiwaco ni Council of Elders ki bene kiwaco ni elders eni gin tye ludito kaka ma nyutti rwodi mukene i lobo Acholi kany tye ludito kaka aye. Ka wuwinyo kiwaco ni watye ki kaka pyerabic wiye abiro i lobo Acholi ada pien ki kuca Acana ocoyo ni en etye ki kaka pyerabic wiye abiro ma en ludito kakane en en tye elders eni-ni clan leaders. Dong tic pa clan leaders en aye mini king tam. Labolle ka wuwinyo lok ka Betty Amoe ma pud owaco cocok kene-ni, meno caden ma moko ki weno ni Acana aye tye king lutwa rwodi i lobo Acholi weng romba. Weko rwodi weng omyero gukatti ki lok, rwodi aye gitelo kaka. Ka dong kiwaco ni kaka tye pyerabic wiye abiro keken, wan watye ki wit kaka adi i Acholi kany? Ma okoko alip acel. Kaka egi-ni dong gamente pe ngeyogi. Wun dong wureko rek ata, ma kadi lok macalo won kom me kaka mo-ni dwone mo ma winye peke. Man atye ka gamo lok pa balalo, atamo ni acak mabor. Dong pingo an atye ka waco lok eni matut tutwal? Rwot acel acel ma tye i cere mo-ni loyo kaka mapat pat wa ki jamigi ducu ma tye iye ngom kwaro. Ka dacoli gubino kacel, acoli omyero gukatti ki cik muromo dok kiloko leb acel keken ma rwodi aye giloko dok dwonne cito wa malo kuca ma kingeyo ni Rwot Angaido oloko. En aye pol kare wan wawaco ni ka kimito ni kiyob gajet ba kingdom ducu ma tye i lobo Acholi kany omyero gubed gajeted wek ka an aloko macalo rwot me patongo macalo Kacimir Ongom nongo gamente ngeyo ni an aloko kit man. En eni weko ka in ineno momot acana loko rwodi i kin piny calo bongi late bongo-ni. Ka dong rwodi kilokogi calo late bongo tyen lokke ni wun lukaka bene dong wupeke dwonwu bene dong peke kadi woo ki lok calo ngo. Ka dong in dong ladit mo ata dong kono ma bene pe tye ladit kaka, onyo in latin acwali ata, tyen lok ma acwali waco ni kong Rwot ba kunyom bene nya acwali ba, tyen lokke tye, kubed Rwot ma nongo bicung i ada, Rwot ma bene bilamo piny, eh, ka an macalo Rwot Kacimiro Ongom gwok anyomo nya balalo mo, wutamo ni an abilamo abilamo lam mo? Kombeddi kit ma lok pa balalo tye kwede ni wun wutamo ni ngo mubitimme? Acholi peke ki kit cik mo pien ka onongo ki gazetting acholi macalo ker onongo woto ki cik. Wan wagwoko rwodi, rwodi pe dit loyo acholi. Winyo kiwaco ni pe kiwaco ni cik pa rwodi ento kiwaco ni cik acholi pien cik acholi eni-ni pe tye rwot mo ma tin a onyo kadi rwodi ribbe ko weng ci gin loko cik acholi. Pien Acholi aye keto Rwot, Acholi aye bene kwanyo Rwot. Rwodi ticgi me gwoko, en iwinyo ni rwodi tekwaro ni in igwoko agwoka ee oweko ka ineno kit ma kudi Acholi nen kwede, wan ki i kin gang kany waloko. Wamoko wa cik, kimoko cik me nyom, kimoko cik me ngo, kimoko cik me ngo. Ngatto mo, latin acholi mo winyo tiyo kwede pien cik-ki konye peke, kit me keto cik i tic-ci konye peke. Pien ka onongo tye i gazeti ci onongo cik-ki eni ada tiyo pien nongo tye i gazet. Wat Cik pa kaka bene konye peke pe kingeyo. Kong cik ma iwinyo ni rwodi omoko-ni kong in icit itemme ni iketo i tic. Man ni nongo atye ka lok wa i ngom kwaro ma kombeddi lokke oder tutwal-li. Atye ka loko lok kom ngom kwaro. Ngom kwaro tyen lokke ni ngo? Tyen lokke ni obedo gin pa kaka. Dok kaka weng itye ki dwon. Ka naka ne an awaco ni gamente ngeyo ni ngat acel keken tye ki dwon-ni, nongo dong pe kaka. Nongo dong pe acana ki dulle ki kampanine. Man oweko kombeddi cawa-ni cik mo ma ribo kaka dong peke-ni, ot man dong a tiyo ticgi. Labolle cato ngom ma kitye ka cato-ni, olu ka in icato ngom nongo ineno cik ma oryebbe i wii macalo cik me tekwaro ma rwodi cung iye ni rit-ti. Cik mo pe. Latin acel ki i kaka nyo ki i ot a tiyo ticce loko lokke cato ngom ma myero pe gucati atir ka wun wuwinyo bene jo mukene tye ka waco ni wacato ngom pi peko wacato ngom pi peko cik pa kakani ye cik pa kakani waco ni ngo ma peya icito ka cato ngom oweko an awaco ni cik mo ma ocung ni rito i lobo Acholi peke lutwa oweko ka pol kare wan oloko ba Kwa in latela, in latic pa Rubanga, in ibedo anga ma peya ingamo dogi ka wacone ni anga aye mono Rwot onyo kwa anga aye lawi rwodi? Cawa-ni pe cawa me loko lok eno-nu. Waloko lok macalo acholi, dok ka in latela mo keken, aneno latela mo won kom abic mo obedo ka wacone ni aa ongeyo ka anga aye Rwot, Anga aye lawi rwodi in won kom abic moni an awinyo ibedo ka loko ne awura awura eh ka in ineno lunyodo ni gin tye ka wor ba pe icit dong ka moko ne lacungu cungu ni ama in irac aba in irac kong icit ibed piny iniang wacci aba ka gin pe romo ribbe wacci aba ngo marac wacci ama ngo marac. Ka in ibino inongo woru gwok tye ka lweny ma bene pe jukke ki cwer cwiny in dong ingolo ngol gwok ki i ot ki i tyelo kuca gwok mamani opoko kabuto woko kono. Pe idonyo i lok ata onyo wun macalo acholi mukene ma pe wuniang gin ma weko kodi rwodi gubare ni jo mukene waco ni aa pi miti me cente ka nga gini kom pen lok kene atye ka wacone ni gin ma weko ribo acholi tek kadi kidang i lok me balalo ni diki paco dong ki anga anga ma myero kuket i tic. Pien pe lok me balalo keken wabikemme kwede ba, peko ma tye ka kemme ki Acholi dwong, ma gutine weng omyero gucung i kom rwodi. Ka rwodi peke ki cik, wan warere kany watye ki cik, cik-ki watiyo kwede ma gamente pe ngeyi. Ka ngat mo ma dong kingeyo ni en aye king-ngi ocito odum ki i ot kuca mucato Acholi ka nga ma ngeyo? Lutwa wumito wuwiny maber ba. Man ni wun wukur, an cwinya pe yom, cwinya poto, kadi bed ni ladit lobo okatti ki directive ma ka mege, pe wan acholi dong wabed ni waloyo gamente ni genone tek, ladit lobo romo bedo ki gorone. Onyo jo ma tye i kor ladit lobo ni rok rok ladit lobo katti ki doge ento jo ma tiyo kany-nyi nongo tye ki walakitagi mukene ma myero wan actually wacungo ni rit wek jo moni ma gin dong tiyo ticgi ma pe rwatte ki lok pa ladit lobo-ni nongo myero wangegi dok bene wati i komgi. Omyero wunge ni gin ma kiromo timo kadi bed ni waneno ni balalo dong tye ka a cwinywa dong yom. Wan macalo acholi wan macalo rwodi peko ca i ngom ca, ngom mukene inongo ni wegi ngom ma i ot eno nongo ca okene kwo gurwenyo woko ducu, ngom mukene yam obedo tim dwar, ngom mukene yam obedo let kodi cawa-ni dano obidok ka neke ma nongo gamente aye obipiyo dano, dano obingweco i kot en i cing gamente. Lonyo pa acholi acholi obineke kekengi ka laro en ngo mene-ni. Acholi obirwenyo lonyogi ka pe wan ocung i ada i cik pa kaka. Myero wugwokke ba. Tam me neno ladit lobo katti kwede-ni myero wunge bene ni jo mo gubedo dok bene guketo ciling dok bene gukatti ki plan ngo ma omyero gitim pe gubedo ata. Nga nge? Hmm? Ca okene ladit lobo kikome ca okene pe genne. Romo bedo ni okatti ki lok i wangwa ento gin ma obitimme ki piny wan acwali dok wabiwinyo dok obimor i komwa dok wabicako koko. An angeyo kadi wa i dictrik acel acel eni ineno lutela gitye eni ni gin ma latela acel acel loko i yit dano ki woko kuca ni pat. Pat ki gin ma ka in icito i opic nongo kitye ka tinone, pat adada. Nongo gin ma kulong, gin ma kiloko bot lwak pat. Gin ma weko an awaco ni kadi wa lutela, politician ma gin tye ka lok pi balalo matek eni-ni, amito apwogi tutwal. Atye ka neno gin tye ka lok matek adada, cwinya bene yom. Lworona tye ni mono gin obityeko ka mano? Nge ni lutela macalo politician giloko lokgi ba. Politician obedo politic onyo cuna ma iromo loko tammi mo keken. Pe ni ka in itye ka cuno dako ni ka an akeli gangwu, gangwa ibibedo abeda irudo tyeni aruda. Ci ka dong koni in dako dong iwinyo ni dong owaco, meno obedo cuna. Ibino inongo nongo dong tic okwang kany ata doo dit ata. Eh? Ca okene kiwaco ni in in keken aye dakona pe abikelo dako mo. Luwibye gubedo lucuna. Gin loko nongo tagetgi mo ni tye acel acel aye loko labongo eparo pi patine cung pi kaka. Ento mukene nongo nenone pat dok diki maca romo loko tamme i yo mabor. Ci pe wacung ni lutela kaka aye gulok pi wan Acholi, meno gin an pe aye. Mito rwodi aye guloki. Pien lutela-ni weng ajikkine doko latin kaka, ka oto to latin kaka, loko macalo latin kaka, ruko ruk macalo latin kaka, camo cam pa kaka, jami weng timo pa kaka. Ka waneno tim pa balalo kombeddi-ni, inongo ni ngom i pacowa atyer ka maleng, balalo tiyo tic jok ma mukene wang it ma kimato, wang kulu ma kitiyo kwede, wang lwok bedo tye nyo wang kwang bedo tye ka ma kimato tye balalo cito cure iye ata. Mukene bene kilwoko i dye ceng amac ni twany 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 in ma iwoto i teng yo-ni ka pe in dako aye wene ka laco aye tye ka lwok pekone ko man eni nongo tye ka rwenyo anyim pa lutinowa ko ka ma ya acholi giworo ma tye i dyere ka ma balal orumo ni weng Mo dok tye ma ludito cito tiyo ticgi, kibalo oko weng anga ma winyo lokki. Mon odi kinywal kedgi. Awinyo lamego mo ni aa kwa kinywalo lutino lutino kwa obedo nini man ada man ni to piny do lutwa. In dako ka kinywal kedi in icwalo lutini lutinoni wune ka ma wongi tye iye ko. Ka balal onywal kedi in ikwiya gangi, in ma icito imiyo komi ni in in pe itimo ki kweda ni cwara ni a ki kabedo munyo, wan aye myero dok wapenyo ni ga cogwu ni tye kwene? En aye wun aye myero wumiye lagam ko. Tyen lokke ni ka latin pa balalo mo mere bidong ni diki maca kinywalo pe kingeyo wonne ka anga gini, wamiye cing gamente. Jo ma gicato ngom ni gin icato ngom pi pekogi, icato ngom pi pekoni. Ka onongo yang kwariwa peko madongo ma guwok ki iye, kec mogo madongo ma pe nongo wa mugati eni-ni ma kudi wan wabango ni mwa mwa, kec nyam deregi, kec maomaogi, lugai wargi, laparanatgi, ladungu dungugi, kec eni-ni muryemo Acholi ki i paco ma ka meggi ma wan owinyo ni, wawinyo ni gucato ngom. Wawinyo ni gutongo yen kit ma kudi gitongo yen lutayo ni pien ni peko tye ni culo gang kwan ma iwaco ni acato pi peko me koma me culo gang kwan ni ngom in icato tum culo gang kwan tum ki lutino ma kombeddi nongo cik pa kaka bene pe lutino in iculo bino balle ko ni lutwa ngom kwaro kiwaco ka maleng dok inwoyo ni pe tye me acata lutwa. Tim jok mapat pat ma balal otimo i gangiwa, i ngomwa. An awaco ka maleng ni, pe dong abiwacone wi yamo kany, ento myero wanen ni ki piny kany aye myero wao malo. Pe mitte ni dok wabedu ka lokone i wi yamo ni wan i nino munyo wabitimo gin ma kit man. An ma aloko-ni dong atye ki tic atiya. Lutwa, wan wubicito ka ngiyo te lum ma ka megwa ka dong tye maleng. Wabicito ka ngiyo cere ma ka megwa ma yam onongo balalo orumo-ni. Pe ngat mo kogengwa. Wan macalo Acholi, ludito kaka an angeyo, wabikubbe kedwu ci wao nino acel keken me cito ka roto paco, pe kicito ka jemo i kom ngat mo. Awenane ki kit ma wabitiyo kwede tye, pe aloko i wi yamo kany. Ento macalo latin kaka, a malo, kwa iwinyo dwana ki i lobo Ulaya, iwinyo dwana ki kwena. Amito apwo lutino mukene ma tye woko kany ma gin tye ka cwalo dwongi ma pe ginino. Amito apwogi matek tutwal. Man-ni pi kaka ya. Man-ni wape ka nyono tyen ngatto mo. Cik me Uganda bene waco ka maleng. Uganda gumoko cik me ngom ma i lobo Uganda kanyo weng Cerene kiloyo ki cik me tekwaro. Oweko kumalo kany, ngom Acholi kiloyo ki cik me tekwaro. Ma ngom ma waragane peke. Ngom ma wegine tye laiye adek, jo muto, jo ma tye, ki jo ma diki kinywalogi. In ma itye atic ki ngom eni-ni, omyero idwok bot wonne. Wonne ni angagi? En aye lutino ma in inywalogi-ni, gin aye wegine. Lutini bene ka guleyo, pe ni gin aye wegine, gin dok kobo bot lutinogi. Tyen lokke ni ngom eni-ni pe me ga ngat mo ma bedo ki yo mo me rwenyone. Ka wuneno tim ma Balal otimo i kom kaka Acholi, wun ki kiny wuneno. Balal otamo ni wan macalo Acholi omyero wabed opiigi, wabed pakacagi, dok bene Balal otamo ni wan Acholi pe odano. Lutwa, olu ka omero en in imuto kaka mo i ngeti, omero ma winyo lebbi, omero ma lworo cik pa kaka ni pe ineki, pe itim abor i kom dako pa lawoti jami, cik pa kaka eni omero ma tye i ngeti niang lebbi ko, konyi ko, balalo konyi. Amito bene amed ni en ma awinyo balalo mukene giwaco ni man apokapoka ki jami mukene onyo acholi mukene bene tye woko ni ka latin acholi ma tye akwo i rok mukene ba ma pe tye ka lubo cik me tekwaro ma i cere mo ni ba oti i kome ento ka tye ka lubo cik me tekwaro ma lukke ki lok me ngom. Ka balal onongo tye kany ma tye ka lubo cik me tekwaro ma pe ni gin wilo ngom giwaco ni ngom-mi dong meggi onongo ayela mo tye. Ka otamo ento latin acholi mo lutino acholi ma tye woko giworo atika tika kadi bed ni kirunyogi. Latin acholi mo ma cito ka kare i dyekal pa ngat mo ki kuca ka ridde kit ma balal otimo kwede ni tye. Meno lok atata. Cik. Kit ma lutino Acholi tye ka kwo kwede kadi cik me Uganda ye pien gin tye ka woro cere ma gin tye ka kwo iye-ni. Pi man ca mo ma kiwaco ni dok kimiyo me winye balalo pe oyubbe kwa gingo ka nga lutino ka balalo kwa tye ka kwan ka nga gini lok ki lok atin ka pe anywar lok ki lok atin winye mo dong peke dong lutwa. Ka lok mo bibedo tye kong dyekal odong maleng, te lum odong maleng. Pi man wan wubineno ni ngomwa odong twolo, kicira mapat pat ma balal otimo i ngomwa, wabineno ni watyeko lyele mogo ma gukano bene wamito neno ni gukwanyo lyele ko ki i ngom kwaro ma ka megwa, ngom odong maleng, walam piny pa lwak. Lokka me agikki amiyo tam kit man, wabed ma wagwokke ba, ka lawor awinyo nyo aneno rwodi mogo pe tye ka tic ki cik pa kaka ento tiyo tic amiri ni kipoko kwal anyogi, meno obedo tic pa luwibye. Wan macalo rwodi Omyero wati kacel ki gamente aye. Ka kodi lanyogi pe ba, kiminiwa kare, wan rwodi wayub kodiwa ki kany, wapok ki dano. Kadi wa con nongo dero miri tye ko. Ka waketo komwa i kom jami mua ki woko ma pe wangeyo, balalo tyeko weko. Ka wabedo ki cak ni muk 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 kit ma winyo kwede ki lok pa balani dano oto tum woko. Wan omito ni ka kimito ni alokaloka obed tye ka ngom tye i lobo Acholi kite kingeyo nyo gwok lonyo tye kite kitime ni kiboyo ni pe wangene ba kiti kedwa kacel. Dok bene Kilok kit pa Acholi aye wek Acholi gunge kit me gwoko dyang me cak ka kineno ni dyangi bedo maber i lobo Acholi kany. Pe ni larok mo aye bino ka puto yib anyeri i ngomwa. Ngom pa Acholi, ngom pa kaka, ngom kwaro pe obedo ka puto yib anyeri. Ee, wigine tye ko. Ka kimito kiroc kwo, yo ma kiromo tic kwede tye ko. Kibino ipenyo tam pa wan rwodi ko. Peko dong tye ni gamente ma ngeyo ni rwot mo tye peke, kingeyo ni man ludito mo ata. Weko in dwon rwot mo keken ma iyelle kwede peke pien dong lobo kany tye king. Kadi wa lawor ma neno ni kwa jo mo nyo kwa ker kwaro mo guwoto ni kijemo kicito ka nga meno ducu meno bwola ya bwola ni kitim kunene i wang dano ni kiwoto kigengo agenga meno lok ada meno politik mo ma naka bene konye peke tutwal. Man gin ma an atamo ni myero awac bot kaka eno, wagwokke ki jami apoka, wagwokke ki jami me nono, watiyo megwa ki kwok. Ka lok ma an awaco lacwali wun wuniang, wuye, wumoko, wao kacel me nene ni cik pa kaka ocung ni rit dok bene rwodi weng gamente ongeyogi. Man en aye tam ma eno an apwoyo lukaka. Pwoyo dano ducu ma tye ka ribo cinggi me neno ni paco odong maleng kadi bed dwonwu peke dok bene ngec mo ma kingeyowu peke pien king ka dong omoko tamme nongo dong tam me agikki eno. An apwoyo matek tutwal.